clú agus cáil a bhaint amach ó shin ar Ros na Rún. Sorry, Angela. Tá tú ceart go leor. Gabh mo leithscéal a Mhíchíl. Sorry, sorry. Fan, Angela, tabhair mise lámh. Tá tú all right, tá mé ábalta é a dhéanamh. Fan, Angela, cuid. Faoin méid a tharla aréir. Éist, a Mhíchíl, tá mé iontach buartha. Ach Ó, sábháil Dia sinn. Mo chloigeann oscailte. Cá bhfuil paracetamol? Thall ansin. Ó, yeah, bhuel. Tá sé rómhaith agat. Tá an bhean seo chomh crua le cloch, a Mhíchíl. Tá an pacáil beagnach críochnaithe agam. Is trua nach bhfuil an bheirt ag pacáil lena chéile. Ar fhóin mé uaim thú? Ná himigh mar sin. Éirigh as, Jack. Tá sé ródheireanach le haghaidh sin anois. Nach féidir linn síocháin a dhéanamh sula n-imeoidh mé? Tá sé ródheireanach le haghaidh sin freisin, Tom. Bíonn tú an-pháistiúil amantaí, Jack! Ceapfá. Jack, tá mise ag dul ar an saoire seo agus tá mé chun sásamh a bhaint as. Mura bhfuil tú in ann glacadh leis sin, bíodh an diabhal agat! Go n-éirí an bóthar leat, Tom. Angela. Ó, shiúil sa chloigeann, goidé atá tú a dhéanamh istigh anseo. Suigh síos agus lig ort féin go bhfuil cupa tae a dhíobháil ort. No, no, tá mé ag iarraidh labhairt leat faoin méid a tharla aréir. Níor tharla rud ar bith aréir. Ach. Tá muid ag dul a dhéanamh cupa tae. Ar mhaith leat ceann? Tá na bairillí tagtha taobh anois, a Mhíchíl. Bhuel, gabh amach isteach iad sula ngoidfear ceann acu. Ansin féadfaidh tú do chuid tae a ól. Cén faoi a raibh sibh ag caint? Rud ar bith, small talk. Bhuel, seachain an tada dár ngraí féin ó sin. Níl sé le trust. Bhfuil tú ag déanamh go mbeinnse go hamaideach sin? Nó an bhfuil dearmad déanta agat de cé a choinníonn a chloigeann i gcónaí le tusa a shábháil nuair a chailleann tú do chiall? Níor chaill mise mo chiall riamh, a bhean. Ó, 's goidé atá ort anois. Gabh mo leithscéal, gabh mo leithscéal. Níl mé ach ag iarraidh a bheith cinnte. Is fearr glas ná aimhreas, a deir siad. Má imíonn Tom agus rudaí go dona eadraibh, beidh aiféala ar an mbeirt agaibh, creid uaimse. Abair é sin le Tom. It takes two to tango, Jack. An-original, Rita. Cén chaoi a n-aireoidh tú má tharlaíonn tada do Tom agus fios agat go raibh sibh ag troid an uair dheiridh a bhí sibh le chéile? Breathnaigh, Rita, coinnigh do chuid amateur psychology le haghaidh Emer, ok? Ní oibreoidh sé ormsa. Muise, bheadh níos mó céille ag Emer ná atá ag an mbeirt agaibhse le chéile. Mar sin. Chuala tú go bhfuil Rita agus a mallaí an Jack le wine bar a oscailt. Rita agus Jack, ab ea? Ó, céile. An nár chuathas? Bíodh an diabhal acu, ag an strainséirí, tá mé tuirseach ag breathnú orthu. Beidh tú breá sásta a chloisteáil go bhfuil Paddy ag imeacht ar na trawlers mar sin. Paddy? Tá an iascaire é sin. Ah, no, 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 ar na factory ships atá sé ag goil. Mise a fuair an jab ó. Ar na factory ships, by dad. Bhuel, fair play dhuit, a mhac. In aon áit á léide nár thaga sé ar ais. Féach isteach Caitlín. Anois nach binn am stopadh, yeah? Ó náire beartúil. Is custaiméir de do chuid a bheith ansin. Ní cheart duit a bheith ag caint mar sin orthu. Nár cheart muis agus an múinteoir scoile. Ali. Tá sé ráite go raibh rud eicínt ar siúl idir í féin agus Paddy ar feadh scaithimh. Sin seafóid. Ní dhéanfadh Paddy agus Ali a leithéid de rud. Nach ndéanfadh muis. Cén chaoi a mbeadh fhios a'dsa? Mar tá pósadh maith ag Paddy agus Rita, sin é an fáth. Pósadh maith, níl a leithéid de rud ann, a mhac. Ní féasta go rósta a deir siad agus ní céasta go pósta agus tuigfidh tú féin leis ansin ar ball má phósann tú riamh. Shílfeá go raibh an-chuma ort féin go raibh tú ag dul a pósadh ansin ar feadh scaithimh. Céard a tharla idir thú féin agus an nun sin? Nach mór a bhain an teach uait. Ah bhuel, ní fhéadfá an bhean sin a phósadh ar aon chaoi mar bhí sí pósta cheana. Bhí na nuns sin ar fad pósta le Dia. Right. Da? Ó, níl tú imithe fós. No, níl mé. Tá tú sa bhaile ón scoil go luath. Yeah, bhuel, ní raibh mórán ag tarlú inniu. Yeah, I bet. Tá fhios agat céard a cheapaim faoin mitching, Jason. Tá tú all right. Deas thú a fheiceáil, huh? But don't make a habit of it. Jesus, tá tá seo chomh haisteach, huh? I never packed for sea before. Níl fhios agam cé mhéad stocaí nó cé mhéad léine nó cé mhéad brístí a bheidh ag teastáil uaim, huh? An mbeidh washing machine ar an mbád? Níl fhios agam. Níl fhios agam tada faoin jab seo. Tá sin iontach ar bhealach. Seo an chéad adventure a bheidh agam ó thosaigh mé ag dul amach le do mháthair, huh? Da, an gcaithfidh tú imeacht? Yeah. Caithfidh mé imeacht, Jason. Ar mo shon féin. Ní bhaineann sé leat ar chor ar bith i ndáiríre. Hi! Hi! Bhuel, ná habair liom go bhfuil business chomh dona san is go gcaithfidh tú dul timpeall á lorg. Oh, I wish. No, tá mé ar mo bhealach ar ais ón ospidéal. Gabh i leith, céard dúirt an sáirsint faoin gceadúnas don raffle? Fadhb ar bith. Ooh, very impressive, Miss Begley. Mm, bhuel, tá fhios agat cad deireann siad. Í siúd atá ina máistir, aithneofar í. Mm, bhuel, de thairbhe chomh cumasach is atá tú, meas tú an mbeifeá sásta dul thart timpeall ag cuartú daoine le duaiseanna a thabhairt dúinn? An bhfuil aon rogha agam? Mm, níl. Ok, déanfaidh mé inniu é. Tá sé deacair do shárú a fháil. N'fheadar an mbeidh do leithéid arís ann. Drochsheans ar sin. Slán. Slán. Well, I can't fit anything more in here. Tá súil agam go bhfuil gach rud agam. Ní bheidh mé in ann rith amach go dtí an siopa, huh? Ah, Jason, come on. Cheer up. I'm not going to the moon. Beidh mé ar ais i gceann 3 seachtainí. Ní bheadh tú ag imeacht chor ar bith murach mise. Ní hin é an fáth atá mé ag imeacht. Tá fhios agat é sin. Did you ever wonder cén fáth, cén fáth a raibh mé chomh gránna sin leat? Is cuma faoi sin anois, Jason, huh? Tá sé nádúrtha go dtarlódh rudaí mar sin idir athair agus a mhac, huh? You know, the, the old bull and the young bull, huh? There's more to it than that, Dad. Sin am an scéal seo ar fad a thógaint out in the open. Well, abair amach é mar sin. Tháinig mé féin agus Eimear abhaile chun slán a fhágáil leat, a Phaddy. Cén fáth a gcaithfidh tú imeacht ar an bád amaideach sin ar aon nós, Da? Nach bhfuil jab ar bith le fáil thart anseo? Ah, Eimear, ná bí ag caoineadh mar sin. Beidh mé ar ais before you know it i gcomhair an Nollag, huh? Agus déanfaidh muid ceann speisialta i mbliana, huh? Come on. Misseálfaidh mé sibhse go léir, huh? Ach tusa go háirithe. Yeah. Fuair mé bronntanas dhuit. Oh! Tá sé thuas i mo sheomra. Ó, ceart go leor, rachaimid suas chun é a fheiceáil, ha? Tabhair cúpla nóiméad dom, ha? Céard a bhí tú ag dul a rá le do Dhaid, Jason? An fhírinne. An fhírinne faoi chéard? Go mb'fhéidir gurb é Tadhg m'athair seachas é féin. Tá's a'd nach bhféadfadh sé sin a bheith ceart, nár mhínigh mé é sin dhuit? Más fíor é, níor inis tú ach do thaobhsa den scéal. B'fhéidir gur inis tú bréag domsa freisin. Ní chreidim é seo. Bhuel, faraor má dúirt mé tada leat ariamh faoi, cheap mé go raibh tú sách sean le déileáil leis. Tá sé in am ag an scéal ar fad a chloisint. Ó, an bhfuil anois? Agus cén mhaitheas a dhéanfaidh sé sin dhó? Beidh fhios aige an fhírinne. Fiú má bhriseann sé a chroí? Níl tusa ach ag iarraidh tú féin a chosaint. Agus cé tá tusa ag iarraidh a chosaint, a Jason? Tusa nó do Dheaide? Bhuel, má tá tú chun an scéal a inseacht dó, ní fhéadfaidh mise thú a stopadh. Ach sul má dhéanann tú sin, bí cinnte gur ar mhaithe leisean é, ní le ualach a bhaint de do chroísa.